Woo! Yes! Woohoo! Okay, nainilan ta. Checkpoint sila, checkpoint. Ay, checkpoint nila ba yun? Woo! Tanting ay nainilan ta. Nainilan ta para dili apiki wa. Woo! Sound check mga kapisoy. Sada kay guys Sinlo. Best auxiliary mini driving light. Sinlo. M1 Plus Sinlo. Mabigat sada. Ayag kay dalan. Sabi kaya ko kita tanan. Dili ka mahayan ng presyo. Power kay Sinlo bay. Grabe. Sinlo. Hayag kayo eh, grabe ka hayag yun. Hayag yapon kayo. Direta be. Sinlo, ala ka. Tistingan na to be. Yan, stock, high and low. High and low. So ngayon i-test natin yung M1 Plus Sinlo low. Yun, sobrang liwanag, napakalakas try natin yung high. Yun, low natin ulit kasi grabe, sobrang liwanag, nakakasilaw, nakakabulag to eh, nakakabulag. Off natin. Ito yung stock natin. Ito yung stock low, high. So ito yung Sinlo. Yun, low yan ha, low. Yung high, yan. Low, high. Low, meron din yang combo. Yun, high and low combination yan. Combination.